Iha ema kriatura nia peregrinasaun moris, la iha ema ida mak hakarak moris terus, susar, kiak no kbiit-laek. Maibé situasaun moris ema ida nian, la'o duni tuir ida-idak nia ritmu moris. Ne'ebé la iha ema ida mak bele hasees an no hili ka deside tuir ida-idak nia gostu ka hakarak rasik. Maske moris ho situasaun no kondisaun saida de'it, tenke agradese tanba bele moris iha mundu ne'e. No tenke agradese ba Maromak, tanba sei iha ema seluk ne'ebé ho laran kmouk no laran luak oferese sira-nia moris ba ema seluk nia moris, ho tau matan ba sira-nia moris isin ninian, no mós moris espíritu ninian. Hanesan mosu daudaun iha Halikou, Maliana, munisípiu Bobonaro. Orfanatu kiak Serbi Kiak iha Halikou, Maliana, munisípiu Bobonaro, nu'udar orfanatu ida ne'ebé Padre Salezianu harii, inspira husi Madre Teresa de Calcuta no São João Bosco. Ami-nia mestra maka ne'e, Nossa Senhora Maria Auxiliadora, ho São João Bosco, mak fó tulun mai ami ho Madre Teresa Calcuta. Ida-ne'e mak istória primeiru ha'u mai iha fatin ida-ne'e, ha'u buka duni estátua Madre Santa Teresa Calcuta nian. La iha nia tanba ha'u-nia esperiénsia iha Calcuta, ha'u haree duni nia mak hadomi ema kiak sira, moto ne'ebé kiak, serbi kiak ne'e, ha'u foti hosi nia. Ha'u haree iha Índia, iha Calcuta, wainhira iha nia fatin ne'ebé meditasi, nia hakerek iha ne'ebá, "The poor serve the poor." Entaun ida-ne'e maka influénsia kedan ha'u-nia filozofia, ha'u-nia vokasaun moris nian, ha'u hodi hola nia mós ho São João Bosco hamutuk ne'ebé hadomi ema kiak sira, bele fó tulun ba ha'u-nia maluk sira iha rai Timor ne'e, ho nia kbiit. Ne'e maka ha'u primeiru kedan, ai bubur ne'e maka ne'e to'o ohin loron mak ne'e, ha'u tau hela iha ne'e para dehan bele fó tulun mai ha'u ho labarik sira ne'e iha ne'e, nia mak iha ne'e, Nossa Senhora Maria Auxiliadora mak ne'e. Ne'e maka evidénsia ida ne'ebé ha'u hadomi nia tuir ha'u-nia kbiit mak ne'e. Padre Belzito Assunção dos Santos, SDB, nu'udar fundadór Orfanatu Halikou, haktuir kona-ba lala'ok iha orfanatu refere. Inísiu ha'u la'o mai iha fatin ida-ne'e, ha'u la hatene fatin ne'e ema iha ka la iha. Ha'u hanoin, ha'u bele koñese liután sira iha aldeia ida-ne'e. To'o ikus mai labarik abandona barak, la eskola iha ne'e. Lakleur labarik sira ne'ebé hein karau, la eskola barak ne'e mai ona, sira mai sira iha labarik ida naran Santu, Santu Maia. Nia hein de'it karau hanesan ema selu ba nia ko'a tilun. Karau oan mai maka ema selu nia oan ida, oan rua hanesan ne'e. Maibé nia loroloron labarik ne'e badinas ho nia kolega sira mai ajuda servisu iha ne'e para atu bele estuda, hakarak aprende saida loos mak ita sira hakarak aprende. Labarik ne'e haree, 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 to'o ikus labarik ne'e dehan hanesan ne'e, "Amu, ha'u bele eskola ka lae?" Ha'u dehan, "Bele, nusá mak labele? Ha'u nunka eskola ne'e." Ha'u dehan, "Loos duni, ó ida be nunka eskola ne'e, ó duni mak presiza." Entaun nia kontente, nia kontente ho ida-ne'e, nia bele haree tiha karau, nia mak halai mai, nia ajuda servisu, estuda, nia lee mós la hatene, hakerek ABC mós la hatene, maibé nia tama mai, nia haree nia kolega sira-ne'e, sira be dehan eskola, eskola ne'e, hakerek ABC mós la hatene. Entaun nia kontente ona, nia dehan, ai, loos ne'e, sira-ne'e afinál eskola, eskola, maibé la hatene nafatin. Entaun nia komesa haka'as an, nia ho nia kolega sira eskola, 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 tanba nia idade boot ona, ha'u hanoin ha'u atu tau nia ba kelas 1 mós labele, ha'u tau nia ba kelas 5, SD kelas 5. Entaun ne'e para nia bele estuda, nia bele aprende hakerek, lee, servisu, labarik servisu di'ak liu kompara ho sira seluk, tanba nia esperiénsia servisu. Entaun nia ho ha'u loron kalan hela hamutuk iha ne'e, nia bele aprende solda, kaer tratór, di'ak liu nia eskola to'o nia tamat duni ensinu báziku, hotu tiha nia tanba grasas a Deus, inan-aman sira ho governu mós hakarak atu kontinua tan ba sekundária, pelumenus sira remata netik hosi fatin ida-ne'e, sira bele iha bukae ruma hanesan ba prátika, ba esperiénsia moris nian. Padre Salesianu Dom Bosco ne'e haklaken liután katak, ho nia devosaun ba Nossa Senhora Maria Auxiliadora, nia sempre simu labarik sira ho situasaun no kondisaun saida de'it iha orfanatu kiak serve kiak. Ha'u sempre ko'alia ho Ita, wainhira ha'u reza. Kona-ba situasaun labarik sira ne'ebé tama iha ne'e, dehan katak balu órfaun duni, balu problema kbiit-laek, labele inan-aman, labele suporta ba eskola, balu tanba inan-aman divórsiu, entaun soe hela iha fatin-fatin sira-ne'e lori mai atu fó mai ita haree no tau matan. Ida-ne'e maka grasa ida ne'ebé Maromak haraik mai ita, bele halibur malu, bele fó tulun ba malu iha fatin ida-ne'e, ne'e mak tau kiak, serve kiak iha fatin ne'e. Hahú husi tinan 2012 to'o ohin loron. To'o ohin loron, ami la iha promosaun ba hanesan eskola fatin sira seluk, orfanatu, ema lori ba hatama, ida-ne'e halo didi'ak, ida-ne'e hanesan ha'u fiar ba devosaun ba Nossa Senhora Maria Auxiliadora, la'ós inan-aman mak lori mai, ou ema mak lori, ou ha'u mak bá bolu, maibé Nossa Senhora mak lori sira mai. Ne'e duni sira mai, ha'u simu sira ho sira-nia di'ak, la di'ak, sira-nia kapasidade, iha ka la iha, maibé ida-ne'e grasa husi Maromak nian, Na'in Feto haraik mai ha'u iha fatin ne'e hodi bele tau matan ba sira. Ha'u sei lakon ha'u-nia moris, karik Ita husi ha'u la'o iha dalan mes-mesan. Nu'udar padre husi Kongregasaun Salesianu Dom Bosco, kontinua serve ema kiak ho nia domin tomak, no promete ona sei la husik labarik kiak sira-ne'e atu la'o mesak. Sempre ko'alia ho Ita, wainhira ha'u reza. Nu'udar padre Salesianu, ha'u promete ona katak labele husik ha'u-nia bibi sira abandona hanesan ne'e. Tanba ha'u mós ema ne'ebé kiak ida, oan kiak. Entaun tanba Maromak bolu ha'u sai padre Salesianu, ha'u hola espíritu ida-ne'e, "For you I study, for you I work, for you I give my life." Ba ó ha'u estuda, ba ó ha'u servisu, ba ó ha'u fó ha'u-nia moris. Loos duni, ida-ne'e ami bele halo buat sira-ne'e hotu, tanba ami hadomi, ami-nia hadomi Maromak, hadomi ami-nia ema, hadomi ami-nia nasaun, ami-nia moris, ida-ne'e ba maluk sira. Se ita ko'alia, ko'alia dehan hadomi ita-nia rain, maibé ita la estuda hanesan de'it. Se ita hadomi ita-nia rain, maibé ita la servisu hanesan de'it. Se ita hadomi buat sira-ne'e hotu, ita dehan ita maka'as, maibé ita la fó ita-nia moris ba ne'e hanesan de'it. Tanba ida-ne'e mak ha'u kontente ho ida-ne'e, maske ami hetan buat ne'ebé lixu rorohan, ami mai solda ida-ne'e tutan to'o ohin loron, iha ne'e tinan 10 ona, ha'u-nia fatin deskansa maka ne'e, só kalan maka mai toba ne'ebé fatin hanesan ne'e loron ami ho labarik sira servisu, hakiak animál, halo to'os, estuda eskola, ba ida-ne'e, ne'ebé eskola ba la'ós EBC de'it, maibé iha mós EBC kiak Serbe kiak ho STB Hafunan Timor. Iha fatin ida-ne'e. Karik ita husik ha'u la'o iha dalan mesak. Padre Belizito SDB ne'e mós konta tuir labarik orfanatu sira-nia situasaun no kondisaun moris reál ne'ebé mai halibur hamutuk iha orfanatu kiak Serbe kiak. Iha ne'e orfanatu kiak Serbe kiak Halikou Maliana. Iha orfanatu ne'e iha labarik oioin, mai husi fatin oioin, esperiénsia mós oioin, sira-nia moris mós oioin, maka ami hamutuk iha ne'e, hanesan ema kiak, orfanatu kiak Serbe kiak. Hanesan agora iha ne'e ami na'in hirak ne'ebé tuur iha ne'e, ha'u bele aprezenta daudauk iha barak mak iha problema hanesan daudauk divórsiu, inan-aman soe hela, balu oan kiak, balu aman laiha, inan laiha, balu inan-aman iha maibé labele tau matan ba moris no mós eskola. Hanesan iha ha'u-nia sorin ne'e, Feliciano dos Santos, nia hosi Halikou, nia inan iha maibé forsa labele tau matan, hosi família ne'ebé kbiit-laek. Nia aman la hatene, padeiru la loos. Ba iha ne'ebé irresponsabilidade, soe hela inan, soe hela nia iha ne'e. Entaun labarik mesak buka eskola, estuda, inan-aman, nia inan atu ajuda mós labele. Entaun, grasas a Deus, sira fiar ba orfanatu ida-ne'e, bele lori nia mai hatama hela iha orfanatu ne'e, hodi bele ami tulun malu, bele nia bele hetan eskola, no mós nia bele hela iha ne'e. Hanesan mós alin feto ne'ebé iha ne'e, nia mós hanesan aman laiha. Nia hosi Maliana, Lahomea, naran Anisia Beremonis. Nia mós hanesan aman laiha. Entaun nia buat ida ne'ebé sira maka bele sira fiar katak nia família ou sira hanoin iha orfanatu ne'e bele tau matan ba nia. Entaun nia mós kontente tebes hakarak mai hela iha ne'e, estuda iha ne'e. Agora ba tekbok finalista ona. Ida oan ne'e, naran John Zino, nia naran loos Dom Bosco Assunção dos Santos. Razaun saida mak tau nia naran Dom Bosco, tanba nia moris ne'e hanesan Dom Bosco moris mai nia aman laiha. Ida-ne'e nia moris mai nia inan laiha. Nia aman la hatene paradeiru iha ne'ebé. Entaun soe hela ba nia avó. Nia avó mós ema kiak ida, entaun labele tau matan, atu haree hanusá, ne'e maka semana rua, nia avó ne'e lori mai entrega hela mai orfanatu ida-ne'e, ha'u hodi tau matan ba nia biin sira-ne'e, nia maun sira-ne'e, bele ami fó tulun haree nia, nia hemu ho naran han arbiru de'it, maibé labarik ne'e tahan, labarik ne'e bele moris iha ne'e, ha'u haree labarik ne'e hanesan espesiál ida tanba ba orfanatu ida-ne'e, ba nia dala barak ha'u husu ba nia. Férias hotu nia bá, ha'u dehan hanesan ne'e. Nia husu dehan, "Amu, labarik agora abi sira, amau sira la iha hotu ne'e, sira bá ne'ebé?" Ha'u dehan sira bá ona uma, férias ona sira bele bá ne'ebé. Ó mós haree ó boot ona ne'e ó bá ona. Nia dehan hanesan ne'e, "Hah, ha'u-nia uma maka ne'e. Ha'u-nia uma maka ne'e, ha'u atu bá fali ne'ebé?" Entaun nia maske ki'ikoan hanesan ne'e, maibé nia hatene, iha kapasidade ba língua inglés di'ak, labarik badinas ajuda haree animál. Iha ne'e, ne'e mak nia naran John Zino. Ha'u hanoin katak ita timoroan, iha Timor ohin loron ne'e mak soe labarik barak. Nusá maka labele besik ba inan-aman sira hanesan ne'e, bele lori labarik ba iha orfanatu sira, liuliu ami iha fatin ne'e mós prontu atu simu labarik sira ne'ebé soe hanesan ne'e, ami bele simu arruma hamutuk. Ida-ne'e nia istória mak ne'e, agora nia ba tinan 6, ne'e naran Dom Bosco Assunção dos Santos. Ida-ne'e Mário Salvador Maria. Ida-ne'e to'o agora mós nia la hatene nia aman. Nia aman mak ne'ebé, nia inan mós ferik ona idade terseira, tanba terseira idade nian ona, iha 60 e tal hanesan ne'e. Entaun nia maka la'o tun sa'e ne'ebé nia sente ida orfanatu ida-ne'e sai mahon di'ak ba nia, bele buka nia futuru, nia bele hela iha ne'e, ne'e mak Mário Salvador. Ida-ne'e naran Julmira Pires. Nia boa vontade maka'as, hakarak eskola, maibé inan-aman la iha kbiit atu bele tulun nia bele bá eskola. Entaun ne'e mak mai hela hamutuk iha ne'e. Ida Júlio Soares. Ida-ne'e nia desde SMP kedan ho ne'e nia hakarak eskola, maske nia aman bele di'ak uitoan, hanesan bele tau matan, maibé nia lakohi, nia hakarak mai hamutuk ho nia maluk sira para esperiénsia moris terus hanesan ne'e hamutuk iha ne'e. Ida-ne'e inan-aman iha, maibé hanesan hakarak hola esperiénsia ne'ebé di'ak hanesan ne'e ba nia futuru. Ida Bosco ne'e, nia mós tinan 6 iha ne'e. Nia labarik ne'ebé gosta tulun nia maluk sira, badinas iha ne'e, nia inan-aman maka kbiit-laek, labele selu ba eskola, i depois hakarak nia bele hetan futuru di'ak, lori mai hatama hela iha orfanatu ida-ne'e. Farida iha sorin mós hanesan. Ida sorin ne'e inan-aman iha maibé kbiit-laek, hakarak hanoin nia oan bele eskola iha fatin ida-ne'e, no mós bele fó tulun ba hanesan daudaun dehan ne'e kiak serve kiak. Sira ne'ebé labele bá tama koléjiu, labele bá asrama sira seluk ne'ebé selu osan, karun ho eskola. Entaun, ami sira ne'ebé labele, ne'e mak halibur malu, mai iha fatin ida-ne'e tulun malu, hodi bele hetan eskola, bele hetan moris iha mahon orfanatu kiak serve kiak ida-ne'e. Aleinde ne'e, labarik husi orfanatu kiak serve kiak, Vasco Maupelo Maia ko'alia kona-ba situasaun no kondisaun iha orfanatu ne'e. Ha'u-nia naran Vasco Maupelo Maia, ha'u hela iha Aliko, eskola iha Dom Bosco, kiak serve kiak Aliko. Ha'u hakarak halo modo, mas falta mak iha buat balun atu ajuda laiha. Hela tratór de'it mak bele ajuda. No ami hakiak karau, falta atu ai-moruk atu sona laiha. No mós ba be manorin atu hanorin mós ladún, menus. No ba mós iha livru atu estuda ladún iha. Nune'e mós nia belun Nélio Mau Soares nu'udar labarik orfanatu ida iha orfanatu Kiak Serbi Kiak, hato'o mós preokupasaun no difikuldade ne'ebé sira enfrenta iha orfanatu refere. Ha'u naran Nélio Mau Soares, ha'u hela iha Atabae, eskola iha STB Kiak Serbi Kiak, Kaleku. Ami ne'e hakarak fila rai, mas tratór la iha. Hakiak animál, bibi, mas bibi la iha. Labarik orfanatu Kiak Serbi Kiak Halikou, Farida Francisco Barros hateten, ba oras ne'e sira presiza apoiu atu bele suporta sira hodi aprende di'ak liután iha orfanatu ne'e. Di'ak, ha'u-nia naran Farida Francisco Barros. Ha'u husi Ainaro. Ami eskola ne'e di'ak, maibé ami presiza buat barak, hanesan komputadór, livru, disionáriu. Nune'e mós orfanatu Tanizia Bere Moniz haksolok ho aprende iha fatin refere. Maibé iha fatin ne'e mós sei presiza buat barak atu fasilita sira hodi aprende no hala'o servisu loron-loron nian iha orfanatu Kiak Serbi Kiak Halikou, Maliana, munisípiu Bobonaro. Ha'u naran kompletu Tanizia Bere Moniz, ha'u husi munisípiu Bobonaro, aldeia Lahomea, suku Lahomea. Ha'u hakarak mai duni eskola iha ne'e. Tanba iha fatin ne'e aprende buat barak, hanesan kuda modo, hakiak animál, fó han animál. No ha'u kontente tebes-tebes, tanba iha ne'e aprende duni buat barak. Iha ne'e hanesan presiza hanesan bee, presiza modo musan, presiza hanesan buat ne'ebé mak iha presiza barak. Iha sorin seluk, Padre Belzito Assunção dos Santos, SDB, hatutan tan kona-ba lala'ok eskola iha orfanatu Kiak Serbi Kiak Halikou, Maliana la'o husi inísiu to'o ohin loron. Iha inísiu ne'e ha'u mesak. Ha'u mesak maka hanorin ba iha fulan ida hanesan ne'e, fulan rua iha profesór ida naran Domingos Xavier, nia ema Halikou oan, nia mai hatama nia dokumentus, entaun ha'u hatete ba nia, oh, bele hanorin bele, maibé ha'u atu selu ó hanesan labele, ha'u basta fó hanesan buat ne'ebé sabaun nian, buat ne'ebé hetan, ita rua basta tulun, ita rua nia maluk sira iha ne'e bele hetan edukasaun di'ak. Prontu nia hanorin, nia hanorin to'o tinan rua hanesan ne'e, entaun nia hetan tiha kontratadu, Señora Dulce Dudau, ke agora ministra ne'e maka fó duni penghargaan no diploma, profesór ba ami lores, maibé ha'u triste tebes tanba ha'u-nia profesór ne'ebé ba ami lores hanesan ne'e fó nia an tomak ba hanorin ne'e, foin hetan kontratadu iha 2023 ne'e, agora tan de'it, mekanizasaun sistema ne'e halo, agora nia labele kontinua tanba ha'u hanoin dehan governu bele fó tulun netik ida-ne'e ba hanorin ba iha edukasaun, maibé polítika ne'e halo, entaun prontu, nia labele, nia para ona, entaun hamutuk profesór na'in haat mak labele kontinua hanorin iha ne'e, agora daudaun ami na'in haat de'it maka kontinua hanorin iha ne'e ba EBC no mós STB Hafunan Timor. Ba matéria sira seluk, ha'u maka barak liu taka no hanorin, profesór na'in-tolu hanorin tuir sira-nia dixiplina ne'ebé iha, sira seluk ha'u buka meius hanusá, hanorin tuir ha'u-nia kapasidade, ha'u-nia tempu ne'ebé basta labarik sira labele hetan sai vítima ba situasaun, ba polítika, ba moris hanesan ne'e. Atu buka profesór mós atu selu hanusá, tanba labarik sira tama iha ne'e, labarik oan kiak sira de'it, entaun labele selu eskola, labele hela iha asrama, atu han hanusá, atu moris hanusá, atu sosa sira-nia livru mós hanusá, Ami livru de'it mós foin tinan ne'e mak ami hetan di'ak mai netik uitoan. Se lae livru la iha, ami bá haknauk kolega sira-ne'e ida rua lori mai, ami hetan hodi hanorin malu, estuda, hodi bele aprende. Hanesan ne'e. Realidade de'it ami to'o agora bele hetan edukasaun iha Timor tulu ne'e maka kurikulum de'it. To'o tinan ona tama ezame nasionál, sira husu dadus. Amu fó dadus mai, ami hatama finalista, ami hatama. Maibé hanesan dadus ba merenda eskolár, kondisaun eskola, koitadu. Ne'e to'o agora tinan 10 ona, ami nunka hetan. Ne'e diskriminasaun boot mai ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u hato'o beibeik ona ba edukasaun, maibé dala barak ha'u edukasaun uluk moras, ha'u to'o nervozu, ha'u hanesan prontu, ha'u dehan ha'u bele tama komarka, hanesan ha'u dehan de'it edukasaun ne'e, edukasaun la iha. Tanba sá, ema sira ne'ebé servisu iha Ministériu Edukasaun ne'e, la hanoin fali edukasaun ne'e didi'ak. Sira ne'ebé Ministériu la'ós edukasaun, edukasaun iha, hanoin tau matan ba ema nia direitus, ema nia moris, hanesan daudauk agora iha Timor, koitadu ami, labarik sira ne'e, ami iha ne'e, ami haree ami triste tebes, injustisa boot iha Timor ne'e saida. Sira fó merenda eskolár ne'e ba eskola sira seluk. Ami tinan 10 ona, ami nunka hetan merenda eskolár. Maibé ami só hetan de'it ami-nia dignidade, direitus para bele estuda, hanesan mós labarik sira sidadaun Timor nian. Merenda eskolár la'ós mai ha'u, la'ós ba de'it labarik, maibé direitu labarik sira-ne'e nian. Espetativa ba edukasaun iha Haliku, se ha'u maka hanesan governu suporta, iha inan-aman sira hanoin eskola hanesan daudauk eskola sira ne'ebé iha Timor, koléjiu, eskola sira seluk, ha'u hanoin ha'u bele ho labarik sira ami bele, ha'u bele prodús buat ruma ne'ebé di'ak ba futuru rai ne'e nian, la'ós ko'alia de'it, komentáriu de'it, hanesan imi bele haree, ami iha ne'e bele buat ida la iha, buat ne'ebé iha rasik ami bele halo, uza ba, utiliza ba ami-nia moris. Hanesan ami rasik solda uma ne'e, ami rasik mak halo uma para eskola, ami rasik halo asrama, kama para toba, ami rasik prega, labarik sira rasik solda para bele toba. I orsida imi bele haree mesin ne'ebé mak labarik sira ami halo rasik ba hodi dulas hahán ba karau animál sira-ne'e halo. Ha'u-nia perspetiva mak ne'e, se iha profesór dehan agora kualidade, deskulpa, selesaun ne'e labele tama Ministériu Públiku loos duni, ne'e sistema di'ak, maibé iha konteúdu matéria ne'ebé imi fó teste ba profesór sira ne'e mak inkualidade, la kualidade liu hanesan imi ne'ebé fó teste. Tanba matéria ne'ebé ba profesór sira-ne'e, profesór atu hanorin konteúdu matéria kualidade. La'ós hanorin fali istória, konta, ida ne'ebé la tama ida, ai kananoik ida-ne'e, dehan lójika, la iha. Agora hanorin took, se nia hatene matemátika, hanorin took, atu nia hatene tau badak, nia hatene divide, nia hatene frações, nia hatene ne'ebé mak konteúdu iha jeometria, iha aljabar. Sira-ne'e, teste sira-ne'e para buat ne'ebé labarik bele iha siénsia ba matemátika ne'e loloos. Se língua, língua loloos. Se labele konta fali, ema ne'ebé hatene fokus iha nia dixiplina, ba teste fali buat seluk. E depois dehan mestre ne'e la hatene, ida-ne'e la hatene, la hatene. Mestre mak la hatene ka imi sira fó teste ne'e mak la hatene. Tanba ne'e maka ha'u iha Haliku ne'e, mestre dala hira, uluk iha governu anteriór, seluk iha antes de oitavu governu. Sira haruka profesór na'in-ualu mai. Mai ha'u teste konteúdu matéria la hatene. Entaun ha'u labele simu, koitadu, iha ai-bober laran imi labele mai lohi fali ha'u, ha'u lohi fali imi, ai, tenke hatene. Entaun hatene mak ne'e, se iha governu suporta, haree profesór sira ne'ebé loos duni, labele teste de'it iha ne'ebá mak haruka mai. Mai iha medan hanesan ne'e, teste ba nia moris, teste ba nia siénsia. Ne'e para nia bele hatene hadomi nia rain, nia bele hadomi siénsia ne'ebé iha nia rain ne'e bele transforma ba nia, ita-nia maluk sira. Se lae hanesan daudauk agora. Teste ema dehan ema ne'e kualidade. Ó haruka soe ba iha Ainaro iha rai sira. Nia la hadomi rai ne'e ida. Lakleur nia halai ona. Nia dehan ha'u lakohi servisu ona. Ha'u lakohi tanba sá. La iha klub, la hatene medan, matenek maibé la hadomi nia rain, la simu realidade. Hanesan de'it matenek, barak matenek, Timor ne'e, barak matenek, maibé labele hanorin. Ida-ne'e presiza atu hatene. La'ós ema hotu hanorin ne'e, ema matenek mak hanorin. Ida-ne'e tenke tau. Balu ne'ebé ladún matenek, maibé nia hatene matenek iha fali realidade ne'ebé iha. Ne'ebé, nu'udar timoroan, ha'u edukadór, ha'u husu ba governu bele haree buat sira ne'ebé fallansu ne'e, ita mak hadi'a. Ita mak hadi'a, loke an, hatene, haree ona maluk sira ne'ebé presiza tebes. Ida-ne'e mak ha'u. Espera katak ho orfanatu kiak Serbi Kiak Halikou Maliana, munisípiu Bobonaro nia istória ne'e, bele loke neon, fuan no laran tomak, hodi hakmaan liman kmaur sira, atu bele halolo liman kmaur sira-ne'e, hodi bele hakmaan orfanatu sira iha fatin ne'ebá nia naha, atu sira bele aprende di'ak liután. Basá hakerek nanis ona iha Sagrada Eskritura katak, sé mak kari fini di'ak, nia sei ku'u mós fuan di'ak ne'ebé midar iha tempu kolleita nian.